Hace de esto 2500 años. Este lugar es Persia. Este hombre es Asuero, rey de los Medas y de los Persas. Soberano de 127 provincias, el hombre más poderoso del mundo. Este ejército ha conquistado todas las tierras entre la India y Etiopía. Ahora regresa victorioso de recientes batallas en Egipto. Seguido su avance. Aún está a 10 leguas. Mardoqueo. Bienvenido, señora. Bienvenido seas a Susa. Veo que mi rey está bien. Ni una leve herida. No, Mardoqueo, ni siquiera un rasguño. Y gracias a tu amigo Simón, que evitó que me derribaran y alancearan como a un animal salvaje. Le he conferido honores por ello. Mi gran Simón. Y yo también le recompenso dándole a mi sobrina en matrimonio. Eres hombre de afectos, Mardoqueo. Debo decirte que me extrañó tu ausencia en mi recibimiento. Creí que era mejor rezar por el feliz regreso de mi rey que ir a clamarle tan solo. Yo no conozco a tu dios invisible, pero ha de ser muy poderoso. Es poderoso y justo. Y yo confío en que habrás de ser su instrumento para poner fin a las crueldades de Amán. Tendré que examinar la administración de Amán. No siento mucho aprecio por él, pero me es necesaria su habilidad. Es eficaz, aunque a veces exceda. Pero hablemos de algo más personal. La reina Vashti. He oído que no me ha echado mucho de menos. Su belleza no ha menguado, señor. En cambio, aumentaron sus liviandades. Mardoqueo, eres mi ministro de confianza. Tú sabes la verdad. Mi honor me obliga a repudiarla. ¿Qué tienes que decirme? Nada, señor. Mi vista nunca penetró en la estancia de la reina, ni en su vida privada. Mi rey, mi amado esposo, ¿cuánto te he esperado? Adúltera. ¿Qué? ¿Es que te has vuelto loco? Mantengo la cordura, porque si no te habría matado. Avergüenzas a este palacio con todos tus actos. Es evidente que alguien te ha engañado. ¡Nadie me ha engañado! Soldados de reemplazo me lo han dicho, hombres que luchan y mueren. Esos hombres no mienten. ¿Quién comparte tu vergüenza, Vashti? Nómbralos. Nómbralos, te lo ordeno. No hay ningún nombre, ya que no hay delito. Sean quienes sean, prefiero no saberlo. Heriría mi orgullo con su castigo público. Así que a ti te condeno en privado. No. Desde este momento no eres nada para mí. No, te lo ruego, debes creerme. Prefiero la muerte real a perderte. Ve con tus amantes, Ramera.